Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste oferese foos orijinál Timor nian, ho naran Mana Boot, hamutuk tonelada 40 ba Konferénsia Episkopál Timorense. Kinta-feira ne'e, CCI-TL hamutuk ho Governu no Igreja Timor-Leste lansa primeiru produtu ai-han orijinál Timor nian, foos ho naran Mana Boot, hamutuk tonelada 22, iha edifísiu CCI-TL Dili. Prezidente CCI-TL, Jorge de Araújo Serrano hateten, foos tonelada 22 ne'e lansa simbolikamente de'it, maibé sira sei oferese foos tonelada 40 ba Konferénsia Episkopál Timorense ne'e, ajuda partisipasaun CCI-TL nian, hodi fó han sarani sira iha eventu vizita Papa Francisco nian mai Timor-Leste. Ohin loron ne'e, 22 toneladas, ne'ebé ita fó 40 toneladas ba Konferénsia Episkopál Timorense para eventu agora daudaun atu ajuda ne'e partisipasaun Kámara Komérsiu nian, emprezáriu sira-nian ba fó han sarani sira iha eventu nian. Total 40. Ohin ba ona 20 toneladas. Razaun fó apoiu, Presidente? Fó apoiu tanba Kámara Komérsiu hanesan mós instituisaun ida ne'ebé lidera setór privadu sira. Setór privadu sira sente mós katak sira hakarak partisipa eventu ne'e, fó apoiu. Enkuantu Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva fó agradese ba CCI-TL ne'ebé ho laran luak oferese sira-nia produtu dahuluk husi sira-nia esforsu, foos ho tonelada 40 ba peregrinu sira ho gratuita. Ya, ida-ne'e, ohin ne'e ofisialmente lansa no forma be sira entrega tiha ona iha semana rua liubá. I loos duni katak, tan ne'e maka igreja, ami agradese tebetebes ba iha CCI-TL ne'ebé ho laran luak oferese produtu, sira-nia produtu, primeiru produtu husi be esforsu nian, 40 toneladas ne'e oferese kedas ba sira, ba iha peregrinu sira. I imi hatene katak ne'e esforsu primeiru mai ne'e sira la'ós hodi buka uluk osan, maibé fó gratuitamente atu tulun sarani sira hotu ne'ebé mai agora maka presiza ai-han ruma, ita sei ajuda atu fó apoiu ba sira. Ne'e katak sira fó gratuitamente atu tulun fó ba ema hotu ne'ebé mai ba peregrinasaun ida-ne'e atu halo saida, atu tulun sira bele haforsa liu ita, hodi hakbiit sira hodi hala'o partisipa eventu ida-ne'e. I ha'u fiar katak tanba sira fó gratuitamente, primeiru produtu ne'ebé mai, sira la hanoin ba sira-nia an, fó gratuitamente, ha'u fiar katak buat ne'ebé sira fó ne'e la saugati de'it. Sira fó i Maromak sei haraik fali bensaun barak ba sira, atu nune'e ita-nia emprezáriu sira, família boot CCI-TL ninian, bele iha liután konfiansa, forsa, korajen, atu halo di'ak liután, hodi nune'e bele lori prosperidade, bele lori ai-han ba iha timoroan tomak. No líder Igreja Katólika ne'e halo orasaun atu Maromak haraik bensaun ba emprezáriu sira, liuliu ba CCI-TL, ne'ebé iha konfiansa, forsa no korajen atu halo di'ak liután hodi lori prosperidade, ai-han ba timoroan tomak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.